forte però eh spiaccia bastardo schiaccio io figa io lo voglio vedere schiaccio anch'io schiaccia boh che bastardo tira fuori tira fuori eh mi schifo eh tira fuori no no fa male che ti stringo di più cazzo c'è no tieniamo no no l'altra voglio quella che si muove l'altra che si muove che schifo l'altra che si muove ah mi hai bucato la testa no non va bene dai dio accanto alvilo ma non è entrato fa male è entrato fa male muoviti muoviti figa fa male muoviti eh togli la pizza è entrato tieni quando sai